Вашкала историяя, археологияя синпелетъёс котькуд ёрослэн данъяськымон аспӧртэмлыкез луо, но соосты утён вылысь одно ик тупатъяны кулэ. Уж бергатӥсьёс та ӧрез азинтон борды басьтӥськемен объектъёсты луэ турмаршрутэ пыртыны, со чотын ик коньдонзэс но берыктыны, пусйизы кенеше люкаськемъёс. Таӵе ужан амал кутӥське ни Дэбесын, но уж бергатӥсьёс интые мерлыко огазеяськонъёс быдэсто та ужез. Тань та объект сьӧры эскеро милям нимаз организациос, тань таиз тани эскере райбольница, больницаын ужасьёс, котькуд аре тани сое, шуомы, буялало, сӥльёзэ утялто. И татчы акция ми лэсьтӥськом тани туэ, как к столетию Октябрьской революции, отчы ваёзы венокъёс милям. Но синпелетъёсты утён, тужгес но инкуазь синлыкен, утялскон-тупатъян ужъёсын гинэ уг быро. Уж кагаз вылын пусйыны кулэ соослэсь межазэс. Сыӵе ик шугъяськонэн пумиськыны быгатэ Лудорвай музей-заповедник. Соин ик туннэ бадӟым саклык уж кагазъёсты лэсьтонлы висъяське. Та памятниклэн, синпельметлэн музеймес тросгес луыны кулэ, малы ке шуоно, ну, татын уг яра пуктыны, шуом, выль коркаос, коттеджъёс, шуом, и адямиос быгатысалзы, шуом, прямо выйыны та вашкала дауръёсы. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.